Neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin," bermula tiap-tiap maulud yang dilahirkan, "yuladu alal fitratil Islam," itu dilahirkan akannya maulud di atas kejadian Islam. Ka. Mandum ureuëng watée geupeulahé lé Allah Taala menerima Allah sebagai Tuhan. Nyang meunan surah jih. Mandum ureuëng watée geupeulahé u donya menerima Allah sebagai tu. Ka lheueh geukheun lé Allah jameun. Teuh na teuingat nyoe. "Alastu bi rabbikum?" Lôn nyoe, nyoe Tuhan gata? Qalu, "Bala." Awaknyan mandum jaweueb, "Nyoe." Berarti mandum geutanyoe ka lheueh taakui Allah sebagai Tuhan. Pruek lahé u donya. Ka, meunurot ma. Meunyoe ma Yahudi, Yahudi aneuk. Meunyoe ma Nasrani, Nasrani aneuk. Meunyoe ma Majusi, Majusi aneuk. Phon jameun lam alam arwah, ka lheueh menerima Allah sebagai Tuhan. Dudoe ka ingkar.